ГӀалгӀай фусаме массаза веза хиннав хьаьша. Цунцара лоархӀам, из тӀаэцар эргадоаккхаш хиннад. Шийцара лоархӀам боаккхаларга хьежжа, хьаьша а хиннав ший оагӀув лораеш. Цхьаболча наха нийса кхетадац хьаьша малав. Хьаьша волаш тӀаэцаш хилча, из тӀаийцача цӀагӀа веза ва из. Из кӀалхарвоал дуккхача бехкех, гӀулакх дарах, цхьацца хьажа везаш йолча моттигех. Бакъда ший гӀулакх ца хар, гӀанд ца довзар, ший моттиг ца хар, цу тайпа бехкаш лораде дезаш хиннад цун. Сога хаьттача, аз тхо зӀамига долча хана зувра, хьаьша воагӀаргва вайцига аьлча. Хьаьша тха боккхагӀчар массайтта тайпа ва оалар. Хьаьша ва оалар духьаш воагӀа саг. Хьаьша ва оалар. Духьаш воагӀаш ва из. Хьаьша ва оалар гаьнара воагӀа саг. Гаьнара воагӀа хьаьша ва, духьаш воагӀар хьаьша ва. Хьаьша ва оалар лоалахо, ер юртара саг хьаьша ва оалар. Цхьабакъда царна де дезаш дола гӀулакх ший-ший тайпара да оалар. Цхьавола хьаьша ва оалар устагӀа бийна, устагӀаца дакъа лаккха везаш. Цхьавола хьаьша ва оалар москал боргӀало дӀадерзадеш хьоаша. Цхьавола хьаьша ва оалар цӀагӀа фуаш кхерзий, цӀагӀара хӀанз е юртара хьаьша хургва-кх из, дукхагӀа хьа цӀагӀа чулиста саг. Из хьаьша иштта ва оалар. ТӀаккха хьаьша, устагӀа бе безаш вола хьаьшаца Ӏа ер хьаьша дӀалаьрхӀача, тӀаккха хӀама кегало. ХӀана аьлча, ер даиман хьа цӀагӀа чулесташ, хьо цунна из волча чулесташ, шоайла уже дӀахьакхашта дайна, шоайла иштта хьакхашта да шо. ТӀаккха из хьаьша хьа кухне ваьгӀача бехк ца хулаш ва, хьа коа утар кӀал ваьгӀача бехк ца хулаш ва. ХӀана аьлча, уже цхьана дӀаӀийнадац шо. Е гаьнара вена хьаьша, е духьаш вена хьаьша, цар уж бехкех ба. ТӀаккха царна шу а, хьаьший шу оттаде деза. ТӀаккха бийса яккха езаш из хьаьша вале, цун портал отдельно хила еза, хьаьший лораеш портал. Хьаьший лорадеш цӀа хила деза. ТӀаккха уж хӀамаш ший-ший моттигаш йолаш да-кх, ший-ший, хӀара хьаьша ший-ший боарам болаш ва. Уж хӀамаш кхетадича бакъахьа дар, дамма иштта уж хӀамаш вай дикъе хилча, сага ший фу де деза ховргдар. ТӀаккха вай уж хӀамаш дӀахьехац кегийча наха хӀанз. Кегийча наха вай хьаьша, лоалахо хьаьша веча а хьаьша венав оал. Юртара саг веча а хьаьша венав оал. Из а хьаьша венав. Малав венар вай лоалахо ва. Малав венар юртара хьанех ва. Малав венар хьанех кхыча юртара хьаьший ба вайцига оал тӀаккха. Кхыча юртара гаьнара ба уж, хьаьший ба уж. Малав венар, валла ца вена хьаьша, малав венар захалаш ба, уж а бехке нах ба, йоӀ йигараш ба, е нус енараш ба. Царех иштта цу хӀамах оалаш да-кх из хьаьша аьле. ТӀаккха цу уж хьаьший цар лерхӀам Ӏобар а, царна Ӏа мишта хьоашал дар а, хьа дезалашта а гудеш да из, цу Ӏайха леладеш долаш дола хӀама хьай дезалашта а гуш, фусам-нанна а гуш, Ӏа из леладеш хилча, Ӏа царна хӀама дут тӀехьа, хьайла тӀехьа хӀама дут Ӏа. ТӀаккха цар а тха дас иштта леладора ер аьле, дӀа ма леладой уж хӀамаш. Цу хӀаманца дезал кхебеш хиннаб, цу хӀаманца дезал хьакхашта боахаш хиннаб, из хӀама леладеш хиннад. Иштта хьаьшас лораде дезаш да хьакъ. Нагахь ше венача фусаме ший нийсархой волча из вена вале, ше хьавенача хана даи нанеи цӀагӀа ца хуле, уж чубаьхка бий лорабе а, хатта а доагӀа хьаьшас. ХӀана аьлча, фусам-даь хьакъ да ший цӀагӀа мала венав, ший дезал хьанца гӀулакх долаш ба ха. Дукха я уж моттигаш лораеш фусамаш. Цар лакха бу нахацара лоархӀам, тешам, уж баьхка фусам сий долаш а хетийта. Вай мел долаш дола эздел, вай мел долаш дола гӀулакх а хьаьшагара хьадоладеш да. Цу тӀа, цунга хьежа да-кх из хӀанз хьаделаш долаш дола китаб. Хьаьша яхаш дола хӀама. Цу тӀара хьадоладеш дола дезаш да уж. ТӀаккха цу хьаьшаца леладеш дола эздел, цунца Ӏа леладеш дола хоза гӀулакх а, уж га а гуш, Ӏа уж леладеш хилча, тӀаккха из хьа дезала дикагӀа хьаметта, хьаэцаш да из. Хьаьша вена хилча, дӀаара а ваьнна, дале моаршал хатта, дале из де яхаш, дезала из дувца ца дезалга, царна дӀахайта дезаш да из. Хьаьша ведий, веда хилча, хаза-хазара хьачувоагӀаш, марша воагӀалахь. Фу дезаш да, мала дезаш да, йиӀиг яле, йоӀ яле, кхин иттарга из ваьнна вале-м хьачувена, уж хӀамаш Ӏомаде дезаш хӀамаш да уж. Вале эхь ма дий, хьаьша ма ведий ала деза, берага йистхиннавий хьо аьнна. ТӀаккха цу тӀа гӀолла хьаьший хӀама дӀачӀоагӀлу. Хьаьшацара лоархӀам дувцаш санна доацаш боккха хӀама. ГӀалгӀай цӀагӀа из маьрша хиннав, оалаш хиннад, пхьа боалаш вале а, маьрша ва хьаьша аьле. Ший цӀагӀа из лораве везаш хиннав фусам-да. Ӏимерза тӀаэцаш, масса йолча оагӀорахьара цун гӀулакхага хьожаш. Вай даьша хьалха дувцар, хьоашал мел деза да. Цхьа саг хиннав, оалар, ши пхьа боалаш. ТӀаккха е пхьа бола нах тӀехьа баьнна, царех ведда, кхы ше ваха моттиг йоацаш, воша пхьа боалаш цӀагӀа чуиккхав. ТӀаккха воша пхьа боалаш бола нах, вай даьша оалаш да-кх, моча нахаца гаргало хулачул дикача нахаца дов хилар. ТӀаккха цу наха коа чуиккхав из, ший саг вийнача. Цу наха хьакӀалхарваьккха, хьаьша ваь, цул тӀехьагӀа, тӀехьа, тхоай хӀама тӀехьа нийсдергда оаха, цӀагӀа чукхаччалца хьамаьрша ваь, дӀанакъаваьккха, дӀавахийтав. Яхь йолча наха уж къамаьл, уж хӀамаш леладаьд. Уж чӀоагӀа да хьоашал хӀама. Хьаьшагара дӀадолалу фусамара беркат. Иштта шоаш юххьанца цӀагӀа чубаьлча е керда дезалхо ваьлча, нах чу а бийхе, устагӀа бувш, доккха той деш хиннад фусам-даьша. Из деррига а хьаьша лаьрхӀа хиннад. Иштта ала деза, гӀалгӀай цӀагӀа дикагӀа мел дар хьаьша хинналга, кхача а, цӀа а. Фусам-дас эггара хьалха ше волча хьаьша веча, из хьаьша дӀа баргал тохе ма вагӀийталаш хьаьша яхад. Баргал тохе яхар скованный. Из хьаьша раскрепоститься аьле оал хасхаш. Из хьаьша цунна сакъердам хургдолаш дола хӀама. Цунна ший хьоашал, ший везаш, ший хьоашал, ший везаш, ший тӀаийцарга хургдолаш хӀама лораделаш. ЦаӀ из хӀама да сона хаьттача, фусам-дас оттае езаш йола кепа из цкъа. ШоллагӀдар, из хьаьша цунна дааргахьа, маларгахьа цунна из хьакхашта ваккха. Цунна, тӀаккха, е кхоалагӀдар хӀама, цу хьаьша, да, иштта хулий, скованный, да, ер делахьи, цу хьаьшо зувргдолаш, цу хьаьшо зувргдолаш дола хӀама цу цӀагӀа, да, иштта харцахьа хилар хьох со, е иштта ба хьо ераш аьнна, из хӀамаш цу юкъе эздел доацаш дола хӀама цу цӀагӀа бӀарга ца дойтар. Иштта хет сона из. ТӀаккха, хӀа, фусам-даь оагӀора. Хьаьша ший оагӀорахьара, хьаьша лораве вала везар малагӀа да, делахь, ваьржа ца вагӀаре. Иштта нахах, иштта шийна тӀадоацар ца дувцар аьле оал саго, ер иштта. ТӀаккха вай даьша оалаш дар, Ӏовдалча саго дийнахьа сарралца деш дола къамаьл хьаькъал долча саго шера дац аьле. Уж хӀамаш лораде дезаш ма дий из дам, а сона иштта хет-кх из хӀанз, хӀана аьлча, иштта хьаьша а, делахь сов варгвий хьох со аьнна хеташ хила веза хьаьша. ХӀа, ший кӀорда ца вайташ, хӀа, тӀаккха уж хӀамаш да-кх уж. Хьаьшо а, фусам-дас а къерда дезараш уж хӀамаш да. Оалаш дар, кхо хьакъ да фусам-дас лораде дезаш аьле. Иштта кхо хьакъ да хьаьшас лораде дезаш. Цу тайпа йолча юкъмоттиго лакхбу царна юкъера лоархӀам, царна юкъера барт-безам совбоаккх. Дала гешт долда, Сонтали Ӏадмашта яхаш саг вахар тха юрта, дика къонах вар чӀоагӀа. ТӀаккха цу хана, со зӀамига вола ха я из, дӀа деша болхе, университете поступать де, институте болхе, кхычахьа болхе. Цу юрташ даьш шоай дезал, тайпан воккхагӀа волаш вола саг, шоай юрта бахаш болча тайпан воккхагӀа волаш вола саг, Хьанаьхкнаькъара цига вахе, Ӏадмаштага йистхила, Ӏадика ювца. Малсанаькъанга вахе, Хьанаьхкага йистхила, Ӏадика ювца. Саганаькъанга вахе, Хьанаьхкага йистхила, Ӏадика ювца. Юртара дика-дикагӀа болаш болча къонахашка Ӏадика ювцийтар шоай даьша, шоай дезалашка. ТӀаккха дӀа Саганаькъан вар из, чӀоагӀа хьаькъал долаш саг вар. Цо дийцар сона из. Ӏадмашта волаш дахийтар тхо, аьннад, тха дас. Тхо деша дӀадолхаш шиъ вар тхо, аьннад. Иштта Ӏадмаштага Ӏадика йийце дӀагӀо. ТӀаккха хьадаьхка, иштта цунга Ӏадика йийцача, цу Ӏадмашта из аьлар сога, аьннад, аз цхьа хӀама дувцаргда шоана. ТӀаккха дувцал Ӏа, аьнна, аьлча, ши новкъост ваха хиннавар кхычахьа, кхыча юрта, кхыча мехка. Цхьа иштта шоай, цхьа болх моттиг этта шоашта, шоай гӀулакха баха уж, цхьан юрта са дайнача, сайца-сайца, цу хана, иштта хьаший тӀаэцаш, цӀа дий укхаза аьлча, моллагӀчо тха да аьле, тха цӀа да хьаша тӀаэцаш аьле, иштта бийса яьккха чуийца хиннавар аьле уж шиъ. ТӀаккха чуийца, фусам-дас котамаш йоайя, фусам-нана уж кхехкаш йоалаш, хьалда ма еш, котамаш кхехкаш йоалаш, иштта шоайга юхь-кулг хӀама йила, ламаз керда даккха цхьа араваьннав. Араваьнна чӀоагӀа тӀаккха иштта хьаькъал долаш сакхетаме хиннав-кх из фусам-да. Е шиъ зе ваьллав из. ТӀаккха аьннад: «Фу леладу оаш, фу де, хӀама долаш дарий шоана?» Дера, иштта цхьан гӀулакха хоза, иштта тхоай гӀулакха арадаьнна дар тхо, аьннад. Иштта цу гӀулакха арадаьнна, иштта цхьа гӀулакх долаш да тхо, аьннад. ТӀаккха из хьоцара вар малув, аьннад. А, из-м аз сайна саготла арадаьккха цхьа хьайба дар, аьннад. ХӀаа. ТӀаккха дӀа цхьа ха яьннача хана, воша хьачувена, ший ламаз хӀама ийца, ер ший гӀулакха ламаз хӀама кердадоаккхаргдар дӀаараваьлча, укхо хӀаьта мо цунга хоатташ санна, укхунга хаттад. ХӀама долаш дарий шо, иштта, иштта дар тхо, иштта. ТӀаккха е хьоцара вар малув, аьнна. Аз-м цхьа жӀали дар, аьннад, сай саготла арадаьккха. ТӀаккха фусам-дас кхы царга хӀама ца оалаш, ший фусам-наьнага аьннад: «ДӀа а вахачоа, аьннад, када чу кем оттабергба Ӏа. ДӀа а вахачоа, аьннад, тӀехкаш Ӏочуйохкаргья». ЖӀали да. ХӀаа. Яа хӀама сона юхе хьаоттаергья Ӏа. ТӀаккха из хӀама, из даь фусам-нанас, цун овес оттадаьб, укхунна тӀехкаш оттаяьй, вокхунна жӀали да аьнначоа. Укх ший фусам-даьна яа хӀама хьаоттаяьй. ТӀаккха укхо шийга аьннар фуд укхунна ма хой, укхо шийга аьннар укхунна яа хӀамага хьежача. Фусам-дас ший хӀама яа Ӏохайнав. Из хӀама ма делаш, аьнна, аьлар тхога Ӏадмашта. Шо шиъ араваьнна вале, цаӀ ва шо шиъ. Иштта хьехар дора тхона, аьнна. ЧӀоагӀа чулоацам болаш ма дий из хӀама. МоллагӀча коа хьаьша веча кхозза чукхайкача, ниӀ ца еле дӀагӀо аьле, цу тайпа кхетамаш хиннад гӀалгӀай. Из хиннад наьха фусаме хьакхашта чуваха йиш ца хилар. Вешта фусам-даь оагӀорахьара кхозза саг чукхайкалца цу цӀагӀа бер хинна саг вале, ниӀ еланза вагӀаргвац. Из хиннад эздийча наьха кхетамаш белгалдеш гӀулакх. Ӏуйранна хьасомадоахар тхо цо. ТӀаккха Ӏуйра ламаза ха хинна ха хулар из. Хьасомадаьхе, жа, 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 наӀ хьайийлаве, оал. Коа наӀ хьайийлаве. ТӀаккха цу хана эзделца дацар наӀ къайла вагӀар. НаӀ йийла яр даиман. ТӀаккха, ая, ТӀаккха шоайла къамаьл дувцаш хилча, цунах доаккхал дора: «Вай наӀ-м даим йийла я шоана», — оалар. «Вай наӀ-м даим йийла я», — оалар. Хьаьша йийла хилар да. ХӀа, тӀаккха хьа наӀ йийла хилча, хьа хьаша маьрша волга деза чува. ТӀаккха из хӀама оалар. ТӀаккха хьоашал аха оалар. Хьоашал аха оалар, Дала къайле цӀенйойла, Ирсхаьртара Хьажас аьннад аьле, боккхийча наха оалаш дар: «Бераш, лоалахой жӀалеш ма Ӏехаделаш. Лоалахой жӀалеш ма Ӏехаделаш», — яхар дола маӀан, цу жӀален довзаргда шуга каст-каста дӀачухьаш. Шуга хьаӀомадаргда из. Берий цӀераш ма хетталаш. Шо каст-каста дӀачухьаш цар цӀераш йовзаргья шоана. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама дий из? Иштта оалар цу хана вай боккхагӀчар: «ВӀаший сискала чӀегалгаш яалаш». ТӀаккха хӀанз тхо зӀамига долча хана, Дала гешт долда тхона, лоалахой бераш хьачудаьхкача, цига истола тӀа латташ йола маькх а хӀама а, из хьаийце хьакхашта, из дӀаваха йиш йолаш хилар. Хьалхарча наха хьаьшах лаьца тайп-тайпара сакъердаме оаламаш доаладеш хиннад, кицан шоай дезала е виӀий дезала. ХӀанз тӀехьагӀа зокъ цӀи йолча беламе юкъарлено оттадора из сурт. Из дувцар е гойтар хьаьша сий, лоархӀам лохбар хиннадац. ХӀаьта из хозаш хинначо санна, из гуш волчо цунах эца беза пайда ба. Хьаьшан шу оттар лакхача боараме хулаш хиннад. Шийгара тӀехьара дисар дӀаоттадаь латтар хьалхашка дахьаш хиннад фусам-нанас. Иштта хиннав яхь йола фусам-да а. ХӀаьта хьаьша а хиннав масса йолча оагӀорахьара боарам лорабе безаш. Дуачоа, оалачоа, иштта фусам-даь цӀагӀа йоаккхача хана а. Бегаш беш хиннаб. ВоагӀача хьаьшал юхьал хозагӀа я водача хьаьший букъ. Уж бегаш ба хиннаб. Уж мо да хӀамаш леладаьд, хӀана аьлча из вайна из водаш дика хеташ дац из. ХӀана аьлча ший ханнахьа вахар хьаьша. Эзделца хилар да из. Уж хӀамаш ца доацача, иштта хьалбелгалдоахаш хиннад уж, воагӀача хьаьшал юхьал хозагӀа я, из водача хана цун тӀехьа хьежа цун букъ. Из мишта аргда-кх хьога из, хӀама тӀах ма дахийта яхаш мо хӀама да-кх. Боарам, ший боарамах хила деза хӀама яхаш. Уж хӀамаш леладаьд тӀаккха, тха ниннана, тха нанас дувцар, шоай цига вера йоах, шун юртара хиннав из, гешт долда цунах, гаргара саг вар из тха. ТӀаккха дади цӀагӀа вац, аьннад тха ниннанас. Аз цу бе бухьал из цӀавалац, аьнна, жура Ӏохьа ваха хиннав, вай Ӏодахалахь хинна хӀама да из. ТӀаккха цу хана иштта таронаш мича хиннай. ТӀаккха цу веа беа, цу можаргаш да а де Ӏодахкача, из цу беа бац хайра. ТӀаккха хьадаьхка из цу хӀана баац Ӏа, аьннад. Сов яккха ба из, аьннад. Ну, латта даьтта дӀатехай, иштта Ӏочубода. Сов яккха ба из, аьннад. ТӀаккха аз Акани, аьннад ший даь, ший мара, Акани чувеча, аьннад, сискалий кӀодарий дергда хьона. ТӀаккха аз-м, аьннад, сискал йоацаш дӀаоттадир из кӀодарий. Уж бегаш ба хиннаб цу хана, хӀана аьлча, иштта хьакхашта, тӀаккха хӀанз-м цхьа хӀама хеташ яхаш санна хетаргма дарий. Цу хана иштта цхьа дог дийла, дог даьста хиннав-кх саг, сагаца. Бехке хьаьша веча гӀулакх де оттавеш вола саг белгала хиннав. Ший гӀулакх ховш, мотт ховш, наха юкъе лийна, истола тӀа гӀулакх хьангара доладе деза ховш, иштта масса йола оагӀонаш теркалъеш, Ӏимерза, йистхилар хоза долаш. Из деррига а довзаш вар оттавеш хиннав фусам-дас хьаьшашта гӀулакх де. Бехке хьаьша веча, цхьа моллагӀчунга гӀулакх дайташ хиннадац. ХӀана аьлча, хьаькъалаш разный ма дий наьха сакхетамаш, сакхетам болаш, ший фу леладу а ховш, тайпан юкъе а дикагӀа вола саг дӀаоттавеш хиннав. хьаьша гӀулакх де аьнна. ТӀаккха уж хӀамаш лорадеш хиннад наха. Тха нанас оалар, Дала гешт долда цунах: хьаьша веча, из хьаьша Ӏохайна воале, оалар цо, Даьла ва хьо маьрша. Ма дика болх ба-кх хьо вена, аьле, хьай истола пахашка хьакха, аьле. Хьай истола цо пахашка хьакхача, хьаьша хов ший желательный волга. ТӀаккха хьай цӀагӀа цу хана дукха яа хӀамаш мича хиннай, таронаш мича хиннай. Эггара хьалха Ӏа де дезар фу да, оалар, хьай истола пахашка хьакхе, истолаца курашка хий Ӏооттае. Хьай тух Ӏооттае. Дахар денал дувц, оалар, уйла е, оалар, мичахьа фу улл хьай. Мичахьа Ӏа фу Ӏийллай, мичахьа яа хӀама я хьа, из вот. Дагайохаргья хьона, оалар. ЯгӀаш цаӀ дагайехаш ӀотӀаоттаергья, оалар, хьай. ШоллагӀдар иштта ӀотӀаоттаергья. Хьо ягӀаш иштта Ӏа из болх хьабой, оалар, истола дизза хӀама хьахьокхаргья хьа, оалар. ТӀаккха хьаьша дика хет, оалар. ТӀаккха тха цӀагӀа иштта оалаш дар тха нанас, иштта хӀама леладеш саг яр тха нана, тха да, тхо зӀамига долча хана дӀаваьлар тха да, Дала гешт долда. ДукхагӀа дола эзделца дувзаденна гӀулакхаш саго бер хана денз ший цӀагӀа Ӏомаду. Хьаьша гӀулакх деш, цунца къамаьл хулаш, моаршал хоатташ, цунна шу оттадеш, цунна цӀа кийчдеш. Цигара алсам боал сага нахацара безам. Дуне дикагӀа довз, сахетам лакхлу.